Mga kawaraynon, mga idol. Adi naman kita yana ha kuan, sanitary layout. Para naton mga abang naman han inidoro. Ayan na po. Kay na kita abang han kanan lavatory, inidoro. Tapos adto naman yana, tapos kadto gawas para kanan clean out. Adi naton kanan shower floor drain. Ginbutangan naton, permanente number 1, butangan naton hin P-trap para an baho han aton hugaw diri magawas ngadi ha igbaw. Asya iton sikreto, mga idol, an pag-plumbing. Tapos may abang naman kita liwat, number 4. Asya na ini tubo nga madalagan ngadto ha second floor. Ayan, mga idol. Adi naton mga extension han aton kuan, plumbing. An diretso na it septic tank, gumamit kita hin T, Y, tapos Y na liwat ngadi. Gumamit kita, mga idol, adi nga reducer para han kanan lavatory ngadto gawas. Ayan, mga idol, may-ada kita 45 degree, may 90 degree. Tapos adi naman an aton paragtiktik nga gwapo. Kaway anay. Asya ini puro panrumba, puro paniktik han mga palapusan han tubo, mga idol. Damo nga salamat, mga idol. Thanks for watching.